les hace feliz un video mío, no los voy a dejar, amigos. Me hace feliz trabajar de lo que estoy trabajando, me hace feliz ser actor, me hace feliz llevarles alegría, me hace feliz ser humorista. Me hace feliz hacerle mis canciones, llevarles mis canciones a todos ustedes. Y a todos los que se dedican a escribir ese tipo de comentarios malos, los invito a ser un poco más empáticos y a disfrutar. Que las redes sociales están para eso, para sacarte de un momento incómodo, de un momento rutinario y llevarte una alegría. Disfruten, amigos, que aprendan a ser un poco más empáticos. Les mando un beso y que sean muy felices. Los quiero. No, señor, esta vez no se copió. Yo lo vi contestar solito la prueba. Muchas felicidades. Muchas gracias, profe. Yo no te la puedo creer. Por fin te pusiste a estudiar. Te dan un premio. ¿Qué crees? Quiero un regalo de $200. Muy fácil. ¿Cómo que muy fácil? Mira esto. DailyTube. ¿Estos son $200? Ahora te explico. A vos te gusta mirar muchos videitos en YouTube, ¿no? Sí. Y te molesta mucho que haya publicidades, ¿no? Sí. Bueno, ¿qué pasa si ahora te digo que vas a poder disfrutar de YouTube Premium gratis? Mira, acá puedes buscar tu canción favorita y sin anuncios, que es lo mejor. Así no te interrumpen tu momento de inspiración. Pero eso no es todo. Si vas a la función de ventana de avance, puedes seguir mirando el video y escuchando tu canción, aunque estés en otras aplicaciones. Todo esto tan solo con descargar la app en Google Play y App Store. Si usas DailyTube, puedes ahorrar todo el dinero que gastarías en YouTube Premium cada mes. Sí, y cada mes ahorras $11. Sí, significa que cada año vas a ahorrar más de $130. Y cada vez vas a ahorrar más y más y más. Y de paso seguís estudiando y así me traes más 10. Una hora después. Una eternidad más tarde. ¿Qué? ¿Ya me puedo meter? No, ya te hizo de noche y mañana arrancas el colegio. ¡Pero no me metí! ¿Qué importa? ¿A fin de año no tenés tu viaje de egresados con Supertour? Además, con ella te vas a meter a la pila y las veces que quieras. Vas a tener la fiesta de la espuma y sobre todo te vas a tirar de los toboganes de agua. ¿Qué más querés? Ay, la hora que es y no he cocinado. ¡Hijo! Mami, ¿qué pasó? ¿Viste la hora que es? Y vos no te preocupás, mamá, hay que comer, mamá, te falta algo para la comida, nada. ¿De cuándo me vas a empezar a comprar? Y obvio, para algo tenés que ser feliz. Mira, te voy a dar $1000, comprame 2 kilos de arroz. No me pierdas el billete porque si no te voy a dar una chancletada que no te vas a olvidar en tu vida.
crees? Hola. Buenas tardes, señor. Vamos a proceder a realizar el test de alcoholemia. ¿Qué es eso? Esto me dejó lo mío que estaba. ¿Qué? Espera que sea una partida de esta, me vale cuando termine, que estoy en la final. Cuando termine que estoy en la final ya, ¿vale? Es que no puedo salir. ¿Qué? Si tú me haces otro esto, yo subo esta foto a todas las redes sociales. No. Solo un poquito. No, digo nada. No,